Nyob zoo cov kwv tij nyiam yug qaib, kuv muab kuv tus qaib no thaij rau peb sawv daws saib. Tus no yog Phab Mab na, kuv yuav ntawm ib tug me nyuam Phab Mab los. Muaj ib co me nyuam Hmoob lawv kuj khos xas nas lawv cov Phab Mab heev kawg tiam sis mas kuv twb pom lawv cov Phab Mab ntau lawm thiab. Kuv pom tus me nyuam uas neeg Phab Mab no cov qaib ntau, kuv nyiam nws cov dua. Rau qhov tias koj yog qaib Phab Mab koj tseem xij los khiav mus nkag tis lawv muab koj dob no ces yuav sab na, yuav thev tsis tau qws na. Ces ntawm no kuv yuav los tus no mas yog thaub qab los mus ntaus na. Tam sim no me qaib rau phau tawm xwb. Lub hom phiaj yog tov kom tau cov qaib uas nws loj mus li uas yim phau tawm, yim phau kheeb ntawd. Ces kuv coj los tov rau kuv cov qaib uas Nyab Laj na. Cov qaib Nyab Laj ces tus uas poj ces yeej loj, tus lau uas nrog tus poj qaib Nyab Laj ntawd tus nus ces muaj li 10 phau nkaus na. Ces tov rau tus no tawm los 50 Phab Mab 50 Nyab Laj tas ces rov qab muab tov kom ua 25 Nyab Laj, 75 Phab Mab xwb seb cov qaib uas puas ntaus. Tov kom nqaij txha zoo kom uas lawv dob ntaus yus cev los yus nyob tus yees li. Nqaij txha zoo caj dab ntug, ncej puab loj kom lawv ntaus yus, yus nyob tus yees yus thiaj ntaus tau nrog lawv. Yog yuav a xais qhov uas nqaij txha nyias nyias no xij tias yuav ntaus qhov muag xwb ces yog ntaus tsis raug lawv qhov muag ces sab na. Thiab tsis yog ntaus li 15 nas this xwb tis twb nthuav tas lawm na, ces sab lawm na. Lub hom phiaj yog coj los tov kom ua tau cov qaib loj qaib khov khov na, tab sis kom lawv tau lub hlwb Phab Mab kom nws tseem thaub ntaus na. Yog tias tsis ua li ntawd ces cov no ces me heev no ces tua noj los tsis zoo dab tsi, rau phau tawm xwb. Cia siab tias ib xyoos tawm saum no yuav tov tau tawm los, tov tawm los seb puas ntaus, yog tsis ntaus ces kawg rov qab yug qaib Meskas xwb thiaj li yuav tau noj. Rau qhov cov no tam sim no yeej tsis tau pom Hmoob nkag ua xeem li, tsuas cov khos xas nas muag xwb, yeej tsis pom ib tug uas tuaj tseem ceeb qhov twg li. Cia siab tias ib ob xyoos saum no yuav tov tau cov Phab Mab ntaus li peb cov Hmoob hais kom yeej. Sib ntsib dua yog kwv tij.